Hello, ripengrang, sakantikon gital dake rimchaksoa dakemina da·alni video-de ian. Na·song thumbnail aro title-ko niken ma·sibaenggnok maini video dakemina da·alni video-de ian comment picker mo. Dakemina na·song comment picker dongaia video-de, na·song video-ko nie re·angnabe. Video-ko like ka·an baksaba, video-ko comment ka·e donangbo, video-o. Na·songni comment-ko anga knalo rokrokgen. Sawa winner ong·a, na·songna anga pangnan maiko chipatronga, uakon anga chipatgen ne. Dakemina video-ko like ka·kuja ong·ode like ka·bo, aro channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·atbo, aro comment ka·kuja ong·ode comment-koba ka·atbo. Video mai rokom na·song aganatrimbo. Dakemina video-ko nie re·angnabe, na·songnan tariatenga mo. Dakemina anga knalo na·songni comment-ko rokrokatgen ne. Winner ong·giparangna anga chipatgen mo. Dakemina na·song video-ko skip ka·na nangja, video-de ian short ong·a ian, dakemina na·song joljol niangaibo mo. Dakemina ripengrang, mijalo anga Sangma Marakni video dakemina, ia funny video dakemina tarie roatachim, dakemina ukoba mitamde ma·sichakja, ma·sichakjaemina saiatgipade saiatjok, sakgnima sakgittamkode nikenga, dakemina acha jeba ong·bo bisongba gualaniko dakaia, aro angaba gualaniko dakaia mo, dakemina angade ka·dingani video-kosa tarie roatachim mo, Rongjengni samko ra·emina, Sangmarangko seke katsranggen inemina iade balik ka·sachim, dakoba nisugiparangde ma·sichakjaemina, indakerang natjok mo, dakemina jeba ong·bo angade gisik saja, diba video-ko nisugiparang gisik sajokkon mo, Sangmarangni dolrang Sangmako seke katgen inani gimin, dakemina indakede ong·jaba ide mo, jeko chagronga, jekon ra·aigen mo, Sangmakoba ra·aigen, Marakkoba ra·aigen mo. Dakemina Sangmako ra·na man·a gisik sagiparang dongakon. Dakemina ine balik ka·sa. Dakemina Sangmanba Marakkanba mo, da·ode mikchakuja, ka·sakuja. Amunosa ma·sigen, dakemina na·song video-ko bone niangbo. Dakemina anga ia ge·sagipa maikode record ka·na guala ne, ia ge·sagipa gundani amanggipa round-kode anga record ka·na guala. Dakemina gunda da·o maike amangachim na·song niangbo mo. Ia bini indake amangarangni gimin anga back ka·emina kataijok. Da·o na·song niangbo, bomb-chirang grenade-chi mo gururua daka. Ini gimin anga back ka·emina katjok grenade-chi guane. Iani boya. Dakemina video-de ian bon·aha, video-ko nichenggipa sakantikon mitela.